Selasa. Salah. Panas aja, Mas, boleh ngomongin aja gitu. Iya. Iya. Langsung masuk. Iya. Ayo, langsung. Ajar nih. Nah, itulah, itulah, itulah. Ah, ya. Terus, oh, terus satu kali masuk. Bagus. Siapa dia? Ngomong, siapa dia? Habis.